terribilis est, locos iste, hic domus Dei est, et porta celi, et vocabitur. Laudei. Quam dilecta tabernacula tua, Domine, virtutum, concupiscit et deficit anima mea in atria Domini. Gloria Patri et Filio, et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Terribilis est, locos iste, hic domus Dei est, et porta celi. Et vocabitur. Amen.